Республикӑна Грецирен сӑваплӑ Спиридон Тримифунтскин ӳчӗн пайне илсе килчӗҫ. Як-40 самолет Чӑваш Ене Саратовран вӗҫсе килчӗ. Сӑваплӑ Спиридона йышӑнассипе Шупашкар 10-мӗш хула. Ӑна Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Варнава православи тӗнне тытса пыракансем кӗтсе илчӗҫ. Корфу утраври чиркӳре ӗҫлекенсем Спиридон Тримифунтскин ӳчӗн пайне Варнава митрополита пачӗҫ. Сӑваплӑ ҫыннӑн аллин пайӗ кӗмӗл арчара упранать. Спиридон Макарие шофе, Оҫенен красиен тафо просфонис. Историрен ҫакӑ паллӑ. Сӑваплӑ Спиридон Кипр утравра ҫуралнӑ. Тримифунт ятлӑ хулара епископ пулса ӗҫленӗ. Спиридон Тримифунтскийӗн ҫӗрмен ӳчӗ ҫурт-йӗр ыйтӑвӗсене татса пама, ӗҫ вырӑнӗ тупма, тупӑшлӑ суту-илӳ тума, ҫемьере килӗшӳ тупма пулӑшать. Сӑваплӑ Спиридонран пулӑшу ыйтас текенсен Ҫӗнӗ Шупашкарти Сӑваплӑ Владимир кнеҫ чиркӳне ҫитмелле. Кунта ирхи 6 сехетрех ӗнтӗ вӑрӑм черет йӗркеленнӗ. Ыран Сӑваплӑ Спиридонӑн аллин пайне Ярославль хулине илсе каяҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.